Tiba-tiba suatu hari Indra ngabarin, ada project nih, gitu. Pokoknya datang dulu, dia nggak mau cerita. Begitu gue ditawarin project ini, emang pertama kali gue langsung kepikiran, wah gue mesti ngajak John nih. Dan gue juga ingat gue pernah ngomong sama John, kita beride, kita udah jarang ya dengar suara-suara makanan jajanan di Jakarta yang dulu pada saat kita masih kecil kita sering banget dengar gitu. Kita sempat kepikiran bikin sesuatu tentang itu gitu. Ini pas banget, jadi kayak ini sebuah project impian ya maksudnya untuk dilakukan. Ya proses syutingnya ini agak menarik ya karena waktunya itu bertepatan dengan libur Lebaran di Jakarta. Jadi awalnya 1 minggu pertama banyak spot-spot yang gue datengin itu mereka sudah tutup dan akan buka lagi 1,5 minggu kemudian. Jadi ngambil temanya kan judulnya Invisible Comfort gitu. Jadi hal-hal yang udah nggak kelihatan tapi yang bikin kita nyaman itu yang kita coba gali dan kumpulkan melalui project ini gitu. Jadi memang semua sudut Jakarta ya kebagian ya, Jakarta Utara, Selatan, Barat, Timur semuanya dari Pasar Malam Cengkareng. Gimana pasar malam tapi dikunjungin pada saat siang hari, belum aktif. Ke Jelambar, Rumah Duka, Glodok, tempat favorit saya, Pasar Senen, Terminal Senen, Poncol. Dan yang juga menarik ya pas lagi merekam di Tanjung Priuk ya suara kereta api yang sudah berhenti ketika mesinnya dingin, mereka mengeluarkan suara cetak, cetuk yang aneh-aneh gitu. Yang cukup berkesan ketika di stasiun sih. Makanya di karyanya juga gue banyak ngambil elemen stasiun kereta untuk sebagai openingnya gitu. Banyak bunyi-bunyi yang musikal kalau menurut gue, kayak itu yang gue seneng sih dari project ini. Kita jadi dibawa ke dimensi yang lebih dalam gitu dari hal-hal yang ada di lapisan paling atas. Gue juga di project ini gue banyak bereksperimen pakai Walkman, bikin tape loop, terus jadi kayak misalnya ngerekam tukang tahu bulat, terus ada es krim Miami, nah itu gue lewatin ke pita kaset jadul, gue bikin tape loop dari situ, baru dari situ gue proses lagi gitu, karena gue pikir cocok sama tema projectnya, karena kita basically kayak bikin efek looping dan itu juga kayak ngegambarin proses kehidupan urban gitu, bahwa segala sesuatunya ya kita looping sebenarnya kan, dan gue coba gambarin itu di musiknya juga ada banyak unsur loopingnya juga. Di project ini gue banyak belajar dan pun lebih banyak mengunjungi setiap sudut lagi dan menemukan hal-hal yang baru lagi gitu. Gue lagi nyari kuda lumping nih misalnya, dicari-cari nggak ketemu gitu. Tapi pas lagi gue pulang, gue lihat tiba-tiba ada 2 orang kuda lumping lagi nungguin angkot pulang. Terus ketemu, akhirnya direkam, terus ikutin mereka. Yang unik dari memori gue akan Jakarta juga sebenarnya terutama di jajanan sih, karena itu yang gue kangenin. Dulu tuh gue tinggal di pemukiman di Jakarta Barat, gue inget banget kayak ada tukang Bektim, tukang es krim Medan, terus tukang sekoteng, kue putu. Jadi kayak masing-masing tuh ngasih musik atau sound yang unik, itu yang memorable sih buat gue soal Jakarta ya. Gue bersyukur banget melalui project ini gue bisa kayak mereveal kembali gitu ya kenangan childhood gue yang menyenangkan melalui jajanan-jajanan ini.
Jakarta ya tempat gue dari kecil sampai sekarang di Jakarta. Jadi kalau misalnya banyak sering di interview atau ditanya orang-orang kota apa sih, negara apa sih yang paling enak untuk ditinggal, ya gue selalu menjawab Jakarta ya. Jakarta itu sampai sekarang gue kunjungin nggak pernah habis-habis, selalu menemukan hal-hal yang baru. Dan gue suka Jakarta, maksudnya gue suka kemacetannya, gue suka gang-gang di Jakarta, gue suka makanannya, karena Jakarta itu adalah semua wilayah di Indonesia yang berkumpul menjadi satu, membuat Jakarta, karakter Jakarta seperti sekarang ini.